Beži od mene, ja sam mačko! Sad je... Nemoj, će mi zjedeš. Ko tebe, majku mišovsku? Ali će miš, sad će vidiš ko je miš. Sad će vidiš ti. Evo ti sada prva. Mamu te ništa ne vidi na oči. Jer ne vidiš noći. Tek sad neće vidiš noći. Tek sad neće vidiš. Ej, evo ti jajno oko. Pa neće se isputamo, nije uskrs, bre. Evo ti jaje na oko. Evo ti sad će vidiš tek. Evo ti sad, evo ti šef, evo ti sad. Nemoj da puta, pa nije rad. Ti imaš kao šlema, mamu ti jebem. Ajde, kupaj se. Pa ja se ne kupam, ja sam cigan. Si cigan, a? Pa ne si kupaš, pa evo ti sad cigla. Evo ti cigla sad. Evo ti sad cigla, a? Izvukla si ciglu iz stilija ljubavi rušiš našu ljubav samo deca osta